Helo, a chroeso'r cyflwyniad yma ar ganllaw lleoliad gwaith. Gethin White ydw i, a dwi'n mynd i fynd drwy'r manylion yma gyda chi nawr. Mae gwasanaethau iechyd, gofal cymdeithasol, chwarae, blynyddoedd cynnar a gofal plant yn ymwneud â gwneud gwahaniaeth cadarnhaol i fywydau eraill. A gydag ymrywiaeth enfawr o rolau ar gael, mae hynny'n golygu ei bod yn yrfa werth chweil. Mae profiad o waith yn y gwasanaethau hyn yn hanfodol i bontio'r bwlch rhwng addysg neu hyfforddiant a byd gwaith. Ar ei orau, gall agor llygaid pobl i swyddi nad oeddent erioed wedi meddwl amdanynt. Lliwio penderfyniadau gyrfa a darparu profiad gwerthfawr ar gyfer ceisiadau am swydd a mynediad at addysg uwch. Fel cyflogwr, mae'n bosib eich bod chi'n pendroni pam ei bod yn hyrwyddo cyfleoedd lleoliad gwaith ar adeg pan rydych chi'n wynebu'r heriau mwyaf i'n gwasanaethau iechyd, gofal cymdeithasol a gofal plant ers cof. Efallai bod llawer ohonoch yn gwylio rhaglen deledu am brofiad gwaith Rod Gilbert mewn cartref gofal. Fe wnaeth y rhaglen hon gymaint i godi proffil gofal cymdeithasol a'r canfyddiad o beth yw pwrpas y swydd. Dyma chydig o ddyfyniadau Rod o'r rhaglen. Sgiliau isel, meddai pwy. Pe byddem yn gwerthfawrogi ein gofalwyr hyd yn oed 1% gymaint ag y dylem, honno fyddai'r swydd fwyaf buddiol y gallech ei gwneud. Mae wedi bod yn fraint ac yn anrhydedd, ac un o'r profiadau anoddaf, ond un o'r goreuon. Yn y dechrau, roeddwn i'n disgwyl iddo fod yn anodd, ac mae'n sicr yn anodd. Ond doeddwn i ddim yn disgwyl bod mor hapus, mor llawen â hyn. Doeddwn i ddim yn disgwyl i'r profiad fod gystal â hyn. Mae angen i ni ddod o hyd i ffordd i ddenu pobl i'r sector o hyd. Ond fel gyrfa werthfawr o ddewis, nid oherwydd nad oes unrhyw beth arall ar gael. Felly rydym wedi datblygu pecyn cymorth a fydd gobeithio yn eich helpu i wneud lleoliad gwaith yn brofiad cadarnhaol i chi fel cyflogwyr. I'r unigolyn sy'n defnyddio eich gwasanaethau ac i'r unigolyn sy'n dod i gael profiad gwaith yn eich lleoliad. Felly beth yw lleoliad gwaith a phwy sydd ei angen? Gellir defnyddio profiad gwaith drwy lleoliad mewn sefydliad iechyd, gofal cymdeithasol, chwarae neu flynyddoedd cynnar a gofal plant am lawer o resymau. Enghraifft, cyflogwyr sydd eisiau buddsoddi yn natblygiad gweithlu'r dyfodol a'i gefnogi, gan ysgogi ac ysbrydoli pobl i weithio yn y sectorau. Disgyblion a myfyrwyr, pobl sy'n chwilio am newid mewn gyrfa, neu rhai sy'n dychwelyd i'r gwaith i archwilio cyfleoedd gwaith, magu hyder a datblygu gwybodaeth a sgiliau sy'n ei paratoi ar gyfer gwaith yn y sectorau. Dysgwyr sy'n ymgymryd â chymwysterau ffurfiol drwy golegau addysg bellach, sefydliadau addysg uwch, ysgolion, neu ddarparwyr dysgu eraill i gymhwyso gwybodaeth a dealltwriaeth a gafwyd drwy astudio mewn amgylchedd ymarferol a datblygu'r sgiliau sydd eu hangen i gyflawni'r cymhwysedd. Felly beth yw'r manteision i gyflogwyr? Gall cynnig cyfleoedd lleoliad gwaith ddod â chyfoeth o fanteision i chi. Cysylltu â chronfa bosib o weithwyr a chyfrannu at ddatblygu'r genhedlaeth nesaf o weithwyr medrus iawn. Dysgu o adborth a gwaith myfyrio dysgwyr i wella eich gwasanaeth. Adolygu safonau ac arferion yn rheolaidd i sicrhau eu bod yn gyfredol ac o ansawdd da. Hyrwyddo gwerth y sectorau, yr amrywiaeth o rolau sydd ar gael ac ysgogi pobl i weithio yn y maes iechyd, gofal cymdeithasol neu ofal plant fel gyrfa o ddewis. Hyrwyddo eich gwasanaeth eich hun ar hyn sydd ganddo i gynnig. Cefnogi datblygiad eich gweithlu eich hun drwy fentora.
Rydyn ni'n mynd i dreulio chydig o amser yn eich tywys chi drwy'r pecyn cymorth, ac yn gobeithio y byddwch chi'n meddwl sut gallwch chi gynnig cyfleoedd ar gyfer lleoliad gwaith yn eich lleoliadau. Hwylistod, mae'r canllaw wedi rannu'n 2 rhan: cyflogwyr, darparwyr dysgu a dysgwyr. Mae pob rhan yn cynnwys yr un wybodaeth sydd wedi ei theilwra ar gyfer y gynulleidfa. Mae'n bosib yr hoffech chi edrych ar y wybodaeth a ddarperir i ddysgwyr yn ogystal â'r rhan a datblygwyd ar eich cyfer, gan y bydd hyn yn eich helpu i ddeall disgwyliadau. Mae 7 rhan ym mhob adran sy'n darparu gwybodaeth fanwl am sut i baratoi ar gyfer lleoliadau gwaith a darparu adborth ar ôl gorffen. Byddwn yn edrych ar bob un o'r adrannau hyn ychydig yn fanylach nesaf. Fel yr amlinellwyd eisoes, gall cynnig cyfleoedd lleoliad gwaith ddod â chyfoeth o fanteision yn ei sgil. Gall gweithio yn y sectorau iechyd, gofal cymdeithasol, chwarae neu flynyddoedd cynnar a gofal plant fod yn werth chweil ac yn heriol. Gall rhoi cyfle i ddysgwyr rhoi cynnig ar ddysgu yn y swydd, hyrwyddo gwerth y sectorau ac ysgogi pobl i weithio gyda chi fel gyrfa ddewis. Gallent hefyd rhoi cyfle i chi fyfyrio ar arferion eich lleoliad gwaith a sicrhau bod eich safonau'n gyfredol ac o ansawdd da. Mae paratoi ar gyfer lleoliadau gwaith yn un o'r agweddau pwysicaf ar gynnig y cyfleoedd hyn. Gall bod yn glir ynghylch y mathau o weithgareddau y gall ac na all dysgwyr fod yn rhan ohonynt gael gwared ar y risg o gamdybiaethau. Bydd darparu gwybodaeth sy'n helpu dysgwyr i ddeall yr hyn disgwylir ganddynt a'r hyn y gallant ei ddysgol gennych yn cynorthwyo proses esmwyth a phrofiad lleoliad cadarnhaol. Bydd buddsoddi mewn cyfleoedd lleoliad gwaith yn golygu gwaith cynllunio gofalus ac mae'n bwysig eich bod yn gallu sicrhau buddion mwyaf posib i'ch lleoliad gwaith. Mae'n bosib yr hoffech gynnig cyfle i'r dysgwyr ymweld â'r safle cyn i'w lleoliad ddechrau. Bydd hyn yn helpu i wybod beth i'w ddisgwyl, ond bosib y byddwch chi hefyd eisiau cynnal cyfweliad i weld y ydyn nhw'n addas. Os yw'n anodd gwneud hyn, wyneb yn wyneb o ganlyniad i gyfyngiadau Covid-19, meddyliwch am rhoi taith dywys digidol iddynt, gyda chyfleoedd i ddweud helo wrth weithwyr eraill. Bydd anghenion dysgu pob unigolyn wahanol, a dibynnu ar ei rheswm dros ymgymryd ar lleoliad gwaith. Enghraifft, ennill cymhwyster galwedigaethol, rhagflas i bobl ifanc yn yr ysgol, meithrin sgiliau y hyder rhai sy'n chwilio am gyflogaeth yn eich sector. Mae'n bwysig bod yn glir ynghylch eich hamcanion a'r hyn y gallwch chi gynnig i sicrhau bod cyfatebiaeth da. Mae nifer o bethau dylech chi ystyried ac rydym wedi darparu restr wirio a fydd o gymorth. Un o'r pwysicaf yw dyrannu mentor a fydd ar gael i gefnogi dysgwyr drwy gydol eu lleoliad gyda chi. Gall y mentor gynorthwyo trwy sicrhau bod y dysgwyr yn deall yn glir beth yw disgwyliadau gan ddarparu adborth, sicrwydd ac anogaeth. Mae'r adran hon yn darparu gwybodaeth bwysig am reoliadau, safonau a deddfwriaeth mae'n rhaid i chi ei bodloni. Enghraifft, diogelu, iechyd a diogelwch a diogelu data a chyfrinachedd. Pan fydd dysgwyr yn ymgymryd â lleoliad gyda chi fel rhan o gwrs neu gymwysterau, bydd gofynion penodol y bydd ei angen iddynt ei bodloni i ddatblygu eu harfer. Mae'n bwysig eich bod yn siarad â'r darparwyr dysgu sy'n trefnu lleoliad gwaith i sicrhau y gallwch ddarparu digon o gyfleoedd i dysgwyr datblygu a bod ei ymarfer yn cael ei asesu.
Gall adborth cadarn, adeiladol a chlir helpu dysgwyr i ddatblygu, a hefyd rhoi cyfle i gyflogwyr fyfyrio ar eu harfer. Rydym wedi darparu templed a fydd yn eich helpu i feddwl am y ffordd orau o wneud hyn. Yn anffodus, mae'n bosib y bydd adegau pan fydd angen i chi ddarparu adborth negyddol os ydych chi'n poeni am arfer, ymddygiad neu addasrwydd dysgwyr i weithio yn y sector. Sicrhewch eu bod wedi cytuno â'r brosesau ar gyfer rhoi gwybod am y pryderon i darparwyr dysgu, gan gynnwys stopio'r lleoliad os oes angen. Mae'r adran hon yn cynnwys nifer o dympledu ar gyfer rhestrau, gwirio a chyntundebau lleoliadau gwaith a all fod yn ddefnyddiol i chi. Dylid cwblhau asesiad risg Covid ar gyfer unrhyw un sy'n dod ar leoliad gyda chi. Meddyliwch am yr hyn y byddech chi wedi ei wneud pe bai gennych chi aelod newydd o staff yn dechrau gyda chi a chymhwyso'r un disgwyliadau i ddysgwyr ar leoliad. Hyfforddiant cyn lleoliad i sicrhau ei bod yn deall sut mae rhaid iddynt ymddwyn yn lleoliad, enghraifft cadw pellter cymdeithasol, golchi dwylo a defnyddio offer diogelu personol. Lleoliadau bloc ar gyfer myfyrwyr sy'n cwblhau cymwysterau, yn lle cwpl o ddiwrnodau'r wythnos i leihau'r nifer yr ymwelwyr yn eich lleoliad. Defnyddio holiaduron iechyd safonol, enghraifft, a yw'r unigolyn wedi profi neu wedi bod mewn cysylltiad ag unrhyw un sydd â symptomau, neu sydd wedi profi'n bositif, a ydynt wedi bod dramor neu i ardal risg uchel yn ystod yr 14 diwrnod diwethaf, ac ati. A chymeryd eu tymheredd cyn iddynt fynd i mewn i'r adeilad bob dydd. Meddwl am risgiau sy'n gysylltiedig â thasgau neu weithgareddau a gallwn fod yn ymgymryd â nhw tra byddent ar leoliad, a gwneud yn siŵr bod y rhain yn risg isel yn hytrach na risg uchel, lle bynnag y modd. Os ydych chi eisiau hysbysebu cyfleoedd am lleoliad gwaith, sydd ar gael yn eich lleoliad gwaith, mae gofalwn.cymru yn datblygu swyddogaeth y gellir ei ddefnyddio i adael i ddarparwyr dysgu a dysgwyr wybod am yr rhain. Os penderfynwch gynnig cyfleoedd lleoliad gwaith, rhannwch eich profiadau gyda ni. Rydym yn awyddus i gynnwys testebau cyflogwyr ac astudiaethau achos bywyd go iawn, a fydd yn dod â'r pecyn cymorth hwn yn fyw. Diolch am wrando.